Райсом хорз зынаргъ телеуынынадмӕ кӕсджытӕ ӕмӕ уыл рӕсугъд, ӕнӕниз, хъӕлдзӕг бӕттӕ цӕуӕд. Уемӕ та нӕ радон рауагъд Алани райсом ӕмӕ йӕ амонджытӕ Цӕгӕраты Руслан ӕмӕ Хӕутаты Зитӕ. Абон нӕ студийы уазӕг у Уӕрӕсейы Федерацийы фысджыты цӕдисы уӕнг Пагӕты Аслӕнбег. Аслӕнбег дӕ райсом хорз. Райсом хорз. Херӕй цӕмӕ фӕхуыдтам Руслан? Мӕ цӕй фӕдыл уый та йӕхӕдӕг тӕккӕ радзурдзӕн, ме раргом кӕндзӕн, чи нӕм кӕсы уыдонӕн. Хорзӕхӕй, Аслӕнбег зонӕм ӕй ӕмӕ нӕ ӕрӕджы уыди ахӕм ӕркаст ӕви фестиваль «Золотое перо Руси», зӕгъгӕ. Уым архайдтай ӕмӕ райстай хӕрзиуӕг. Цавӕр хӕрзиуӕг? Куыд ӕгъдауӕй? Ну, фестиваль «Золотой перо Руси» нӕма ӕрцыди, фӕлӕ уыдзӕни Мӕскуыйӕ дыууӕ бон, уырдӕм мӕ цӕуын хъӕудзӕни. Бунины майдан мын балӕвар кӕндзысты уым. Аслӕнбег, дӕ хорзӕхӕй радзур-ма, кӕм арӕзт ӕрцыд фестиваль ӕмӕ ды дзы цавӕрдӕр номинацийы архайдтай, стӕй ма дзы чи уыди Цӕгат Кавказӕй ӕви Ирыстонӕй уырдӕм минӕвар, дӕуӕй уӕлдай? Ацы «Золотой перо Руси» чи уый чи сарӕзта, уыцы жюримӕ дӕр цӕуынц председатель дӕр, йӕ аразӕг дӕр. Уыдон ӕрплан кодтой алыхуызон номинациты. Ӕмӕ номинаци поэзи рамбылдтон ӕз. Афтӕ рауади. Ирыстоны ма, значит, йӕ мыггагӕн нӕ бахъуыды кодтон, иу хатт афтӕ мелком акастӕн. Фӕлӕ дзы ирон чызг ис экологийы чи рамбылдта номинаци. Уый дӕр ацы Уый дӕр мӕнӕ Ӕмӕ ды поэзийы ды ирон ӕмдзӕвгӕ ныффыстай ӕмӕ фӕстӕ ратӕлмац кодтай ӕви кӕд ӕви уырыссагау Мӕхи ирон ӕмдзӕвгӕтӕ чи сты? Ӕмдзӕвгӕ дӕр ис, ӕвӕццӕгӕн, кадтӕ скодтон, ну, рассказы. Ӕмӕ сӕ тӕлмац кодтон мӕхӕдӕг, ӕмӕ сӕ афтӕмӕй арвыстон. Ӕмӕ Дӕхи ӕмдзӕвгӕтӕ? Мӕхи ӕмдзӕвгӕтӕ. Ӕмӕ мӕнӕ в качестве перевода тӕлмацгондӕй ӕрцахстой фыццаг бынат. Уымӕй уӕлдай ма ӕрцахстой уырыссаг ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр фыццаг бынат ӕрцахстой. Ӕмӕ ӕрвыстой, рацӕут, зӕгъгӕ. Дзӕбӕх бӕркадджын бацархайдтай. Ма цал номинацийы уыди фестиваль? Стӕй цал боны цыди, кӕм цыди? Номинацитӕ уыдысты аст ӕви фараст сывӕллӕттӕн аргъӕутты ирон ӕвзаг, ну, дӕхи ӕвзагыл, уырыссаг ӕвзагыл хӕсты тыххӕй иууылдӕр сӕ нӕ бахъуыды кодтон. Фӕлӕ номинаци поэзия в общем, уыцы номинаци ӕрцахстон фыццаг бынат. Ма чи дӕм ма дзы уыди? Цӕгат Кавказы республикӕтӕй ма дзы мах республикӕйыл дӕр Кавказӕй дзы ӕндӕр ничи бахауди. Чи рамбылдта, уыдонӕй дзы ничи ис. Уый размӕ дӕр ничи уыди поэзи, где им бар нафты, золотой перо ничи рамбылдта. Ма дзы архайгӕ кодта ӕнӕуи исчи? Ӕви сӕ афтӕ нӕ хъуыды кӕныс? Архайдтой, ӕвӕццӕгӕн. Мӕнӕ мӕнӕ куыд ӕрцыдис. Ахӕм конкурс ис, зӕгъгӕ, фестиваль, конкурс ис, зӕгъгӕ. Мӕ конкурсы рамбылдтон, ӕмӕ мӕ ӕрвыстой, мӕ, дам, фестивальмӕ рацу. Ахӕм награды, дам, дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы диплом Бунина, медаль Бунина. Ма уыдон дӕ къух куы бафтой, уӕддӕр ма-иу нын сӕ равдис. Мӕ бацин кӕнӕм ма ноджыдӕр Мӕнӕ куыддӕр хӕццон Мӕскуыйы, афтӕ мӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсут. Хорз у. Аслӕнбег, Махер уырдӕм дӕ чи сминӕвар кодта? Ӕвӕццӕгӕн, уый размӕ дӕр кӕмдӕр уыди дӕ архайд, нӕ? Бафиппайдтой. Ме мдзӕвгӕтӕ мын кӕсынц ӕнӕхъӕн дунейыл. Уырыссӕгтӕ ӕмӕ ирӕттӕ кӕмдӕриддӕр Интернеты тыгъдады. Интернеты тыгъдады уым. Кӕсынц алкӕцӕй ӕрвитынц писмоты, телевиденитӕм дӕр, мӕхимӕ дӕр мын фыссынц, дӕ чингуытӕ дын кӕм балхӕнӕм, куыд кӕнӕм, кӕнӕм фӕнды нӕ кӕсын, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыдоны хсӕн разындысты ахӕм адӕм, кӕцы кӕнынц мӕнӕ ацы конкурсты чи арӕзта, фестиваль чи арӕзта. Уыдонмӕ бахастой чиныгмӕ Хины золотая книга Азии. Мӕ дзы Къаукъазы дӕр монеттӕмӕ никӕй бахастой. Афтӕ рауади, мӕ мӕм ӕрыппӕрстой. Огромный фолиант, 600 страниц, ӕмӕ дзы иууылдӕр сты арабты, ну, Азийы, в общем. Мӕ дзы мӕ къам куы федтон, уӕд мӕм ахӕм диссаг фӕкасти. Стӕй мӕм уӕд ӕрдзырдтой. Де мдзӕвгӕтӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕзындысты, мӕнӕ сӕ кӕсӕм, дам, ахӕм конкурс ис, кӕд дӕ бон у, уӕд ма нын дӕ хорзӕхӕй исты рарвит номинацитӕм. Ма барвыстон. Мӕ дзы ахӕм хабар рауад, ӕнӕнхъӕл. Ӕхсызгон хабар у, ӕмдзӕвгӕтӕ ӕз дӕр кастӕн, стӕй ма иу хатт ахӕм хъуыддаг дӕр уыди, мӕ нӕ хӕрӕфырт уымӕн дӕр иу ӕмдзӕвгӕ ныффыста. Аслӕнбег мӕ ахӕм дзӕбӕх дзырдта, кӕмӕй бамбӕрста, мӕнӕ йӕхицӕн уӕд иу ахӕм зӕрдиагӕй дзырдта, ӕмӕ иу хатт мӕнӕ Къостайы бӕрӕгбон уыдысты цалдӕр азы размӕ, ӕмӕ дзы нӕ регионы сӕргълӕууӕг дӕр уыди Битарты Вячеслав, стӕй Хуссар Хуссары сӕргълӕууӕг дӕр, хицау дӕр уым уыди ӕмӕ ахӕм дзӕбӕх радзырдта ӕмӕ семӕ къамтӕ дӕр систа. Уыдӕй нырмӕ хорз хъуыды кӕнын. Ӕз хъыгагӕн, кӕд абон равдысты фӕстӕ базонгон йе ӕмдзӕвгӕтимӕ, ӕз хъыгагӕн нӕ кастӕн йе мдзӕвгӕтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕм ис ӕрмӕг, ӕмӕ йӕм бакӕсӕм дӕ Ис, ис, Руслан, мӕнӕ ӕрӕджы кастысты Аслӕнбегӕн йе мдзӕвгӕтӕ ӕмӕ сӕм байхъусӕм. Мах стӕм Алагиры цыппӕрӕм астӕуккаг скъоладзаутӕ ӕмӕ бакӕсдзыстӕм Пагӕты Аслӕнбеджы мдзӕвгӕтӕ. Ирон чызг. Сӕумӕцъыккӕй цъылын къухы. Фыццаг ӕмбал сӕуӕхсидӕн. Хур йӕ тынтӕ чызгыл тухы. Цин кӕны йӕ рӕсугъд митыл. Ӕфснайы йӕ хуыссӕн уаты. Иду ӕвӕрд хӕдӕттыл. Алы куыстмӕ нӕ зӕрватыкк рӕвдз ӕвналы. У цӕттӕ. Дидинӕг йӕ къухӕй нуазы. Чызгӕн арфӕтӕ кӕны. Мӕй йӕм худы, арвӕй уарзы. Ӕвзӕр мондагӕй мӕлы. Лӕппумӕ йӕм нӕй уӕлдай каст. Фыдмӕ не змӕлы ӕрфыг. Мады сӕныг, уарзтӕй буц хаст, йӕ номыл нӕ бады рыг. Цӕст нӕ ары ацы чызджы хорз миниуджыты кӕрон. Нӕй йын бафсӕдӕн йӕ хуызӕй, уымӕн ӕмӕ у ирон. Къуырийы бӕтты Хохы сӕрты ракастис къуырисӕр, Иры бӕстыл ахаста йӕ цӕст. Дыууӕ хъусы бацыдысты дисы, Дымгӕйӕн йӕ зарджытыл фӕхӕст. Зилы дыццӕг Ирыстоны къуымты, ауад хӕхтыл ӕмӕ дӕттыл рӕвдзӕй. Ахъазыди уыгӕрдӕнты, хуымты, не фсӕды йӕ зӕрдӕ Иры ӕрдзӕй. Хосгӕрдӕджы зарджытӕм фӕхъуыста, кӕрдӕджытыл ахафта йӕ рус. Цъитидӕтты адджинаг фӕнызта, афӕллад, ӕрфынӕй мӕ фӕхъус. Раджы заман ӕртыццӕг нӕ уарзта фсымӕртӕн сӕ фӕдыл зӕххыл зилын. Ӕнӕбары йӕ къахдзӕфтӕ барста, цалынмӕ нӕ амбылдысты Ирыл. Ныр йӕм бакӕс, уӕд йӕ уды уалдзӕг, сырддон цъиуӕн йӕ хуыздӕр ӕмбал. Зивӕг ӕртыццӕджы риуы бандзыг ӕмӕ дзы ӕрзади цины бал. Фыццаг тынимӕ ӕрбакаст сабат. Зивӕггӕнгӕ аивӕзта цӕнгтӕ. Пъырыстыфӕй хохы цъуппыл рабадт, фыссы Ирон поэзион рӕнхъытӕ. Зӕххы зӕдтӕн арфӕтӕ фӕкодта, уӕлӕрвтӕм фӕхаста Иры зарӕг. Бузныгтӕ фӕкодта арвы цотӕн, йемӕ йӕ фӕхуыдта рӕстӕг барӕг. Арф фӕрухс. Нӕ хӕхты сӕрмӕ рабон. Раивта йӕ хистӕр ӕфсымӕрты, уӕлӕрвты кӕстӕр хъӕбул Хуыцаубон. Ралӕууыдис Ирыстоны кӕрты. Банымадта къуырийы фӕллӕйттӕ. Алы фсымӕр сарӕзта йӕ куыст. Къуырийӕн ӕрӕвӕрдта йӕ кӕрон. Хохы бынмӕ бахъуызыд къуырисӕр. Афӕдзы цот. Афӕдзӕн уыдис 12 фырты. Иу дзы иннӕйы хуызӕн нӕ разынд. Кӕцы дзы уыд бур ӕмӕ дзыгъуыртӕ, кӕцы та дзы тъыфылтимӕ хъазы. Зымӕгон гырцотӕн се рдхорд уазал. Уалдзыгӕттӕн дард хъуысы сӕ зар. Сӕрдыгӕттӕ саухил ӕмӕ хъазаг, фӕззыгӕттӕ фӕлмӕн ӕмӕ нкъард. Хистӕр ӕмӕ кӕстӕр ӕфсымӕртӕ халас уарзынц ихтӕ ӕмӕ мит. Урс дзыккуйӕ йедзаг мӕйты сӕртӕ домы зӕрдӕ уазӕлтты ӕхситт. Иннӕ уалдзӕджы лымӕнтӕ хуры тынӕй райхъал кӕнынц зӕхх. Райрӕзынц сӕ зарджытӕн цъӕх нӕутӕ, бахуды сӕм дунейы уӕрӕх. Сӕрдыгон дӕтты гуыбар-гуыбурмӕ ӕнӕрлӕугӕ кусынц ӕртӕ мӕйы. Ӕрттывтытӕ калгӕ худынц хурмӕ. Сызгъӕрин рӕстӕджы бон фӕвӕййы ӕмӕ фӕззыгон сыфтӕрты буртӕй ӕнкъард мӕйтӕ дымгӕимӕ хъазынц. Уый фӕстӕ фӕззӕджы хъармы муртӕ зымӕджы фыццаг мӕйӕн ныууадзынц, кӕрӕдзи фӕивгӕ цардмӕ уайынц. Афӕдз цӕры йӕ лӕппуты мыдӕй. Мӕйтӕ дӕр кӕрӕдзи нымайынц, сӕр бӕрзонд хӕссынц сӕ кадджын фыдӕй. Бузныг. Заманай рӕсугъд кӕсынц ныхас дӕр, бӕрӕгбон дӕр ӕмӕ фылдӕр нӕ Ирыстоны ахӕм фӕсивӕд куы уа, стӕй ахӕм фысджытӕ, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ фӕсте никуы Нӕ фидӕн дӕр баззайдзысты. уыдзӕн бӕллиццаг. Ӕппындӕр нӕ тыхсын ууыл. Руслан, гъер мӕнӕ абон цы ӕркаст ӕмӕ мадзалы кой кӕнӕм, конкурс, фестиваль «Золотое перо Руси», зӕгъгӕ, уымӕй уӕлдай ма, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй Аслӕнбег архайдта ӕппӕтадӕмон, уый дӕр ӕркаст уыди фестиваль Донецкы. Уый дӕр мӕнӕ ивгъуыд бонтӕ ӕрӕджы уыд, мӕ гӕсгӕ нӕ кӕд нӕ рӕдийын уыд, ма уый тыххӕй дӕр фӕбӕлвырддӕр кӕ, уым та чи архайдта? Уымӕй ӕрӕджы дӕр нӕ вӕййы, уымӕн ӕмӕ уыди мӕнӕ цалдӕр боны йеддӕмӕ нӕма стӕм нӕ хӕдзары. Уырдӕм дӕр афтӕ рауади мӕ фӕдзырдтой маммӕ ӕмӕ мӕ хойыл кӕй нымайын, уыцы сылгоймаг Мызлаты Тебиаты. Ӕрпълан ын кодтой, значит, гостиницӕ дӕр, фӕндаггаг дӕр ын сӕхӕдӕг бафыстой. Ахӕм кад нын скодтой Ирыстонӕн. Дуне фӕсивӕд дзы уыди, гыццыл ӕрмӕ кӕй чингуытӕ кастӕн, уыцы адӕм дзы уыдысты. Уыдон дӕр уым уыдысты. Читӕ? Святослав Логинов, Волков тет, бирӕ адӕм дзы уыди. Мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди поэт Александр Пелевин. Ленинграды, Санкт-Петербурги. А дыууӕ боны ардӕм ӕрцӕудзӕни уый дӕр. А дыууӕ боны ам дӕр уыдзӕни Гайто, Гӕздӕнты Гайтойӕн кӕндзысты фестиваль, этнокультурон фестиваль. Уыдоны ам уыдзысты Зарубин дӕр, Пелепин, Прилепин, Зарубина Прилепин дӕр уыдзӕни, Пелевин дӕр уыдзӕни, мӕ дзы уыдзӕни. В общем, сӕ цӕрӕнбон бирӕ Ирыстоны фӕсивӕд ӕнхъӕлдӕн мӕ культурӕйыл хӕцын байдыдтой сабыргай. Кӕд та нӕ фӕстӕмӕ культурный центр Кавказы рауайд. Дзӕбӕх нӕм хорз цӕстӕй нӕм ракастысты, базылдысты нӕ уӕлдӕр Кавказы уыдыстӕм мах ӕрмӕстдӕр дыууӕ. Мӕм дӕр афтӕ рауади мӕ фысджыты къорд сымбырди. Хуыздӕр фысджытӕ чи сты, тыхджындӕр сӕртӕ кӕмӕн ис, тыхджындӕр хъуыдытӕ, фантастыты, уыдон дзы рымбырд сты. Куыд ӕй зонӕм, афтӕ фантасты зӕгъа ӕрцӕуы уыйбӕсты Арӕх ӕрцӕуы. Ӕмӕ уыдонимӕ мӕ гыццылӕй кӕй чингуытӕ кастӕн, ахӕм адӕмтӕ дзы уыди. Логиновы хуызӕтты кӕм исӕг фыссӕг Уӕрӕсейы тыхджындӕр фысджыты. Нырыккон, нӕ нырыккон фысджытӕ? Уыдон фыссынц рагӕй дӕр, иу дӕсмӕ ссӕдз аз дӕр чи фыссы, ахӕмты. Ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы кӕй кӕсы, уыцы адӕм. Ӕмӕ базонгӕ стӕм, фӕныхӕстӕ кодтам, афтидой дӕр чидӕр ма фарста улӕфынмӕ, исты дам баулӕфыдтӕн. Ӕз ардӕм улӕфынмӕ не рцыдтӕн. Ӕз уырдӕм ныццыдтӕн информаци сымбырд кӕнынмӕ. Донецкы фӕсивӕдмӕ фӕралас-балас кодтой, хӕст кӕм уыди, уыцы рӕтты. Мӕн хъӕуы уыцы информаци, тыххӕй мӕ хӕсты тыххӕй бирӕ фыссын. Мӕ фыссын нӕ фыдӕлты хӕсты тыххӕй. Уӕвгӕ дӕр, фӕлӕ айдӕр цы цӕуы царды мидӕг ӕртӕккӕ кӕмдӕр сывӕллӕттӕ кӕугӕ кӕнынц, кӕмдӕр зӕронд ус йӕ сывӕллоны фесӕфта йӕ лӕппуйы. Афтӕ мӕ уыдӕттӕ фенын хъуыди. Фӕлӕ фестиваль йӕхӕдӕг ӕрцӕттӕ кодта председатель общественной палаты там, такой Александр Кофман есть. Ма куы ныццыдтӕн мӕ йын йӕ размах куы федтон с фестивалӕн, уӕд мӕ уырнгӕ дӕр нӕ бакодта. Ахӕм саразӕн ис. Уый. Ма сӕм ӕртӕккӕ та кӕд у дуне сабыр у ӕви ӕртӕккӕ дӕр бынтон нӕма ӕрсабыр сты? Донецкы у сабыр, уӕвгӕ та телевизорӕй цы дзурынц, уыдӕттыл дӕр раст не сты. Асланбег, ӕмӕ ма зӕгъ, уыцы фестивалы дӕр бирӕ регионтӕ архайдтой, Ермана Донецкий фестиваль. Уыцы фестивалы уыди Уӕрӕсейы иууылдӕр. Хуыздӕр фысджытӕ иууылдӕр уым уыдысты. Санкт-Петербургӕй, Мӕскуыйӕ, мӕ кӕцӕй не ссыдысты, ахӕм нӕ уыди. Афтӕ рауадимӕ мах дӕр бахӕццӕ Фӕсарӕнтӕй дӕр уырдӕм исчи цӕуы ӕртӕккӕ ӕви фӕндаг ӕхгӕд у? Цӕуынц. Цӕуынц, фӕлӕ паспортный режим, это пропускной режим, там куыд ӕмбӕлы, афтӕ границӕйыл куыд уа. Ӕвӕццӕгӕн ма ацы мадзӕлттӕ дӕуӕн фадат дӕттынц цавӕрдӕр фӕлтӕрддзинад райсын хистӕр фӕлтӕры фысджытӕй, нӕ? Стӕй уӕ ахастдзинӕдтӕ фенгомдӕр кӕнын дӕттынц ахӕм фадат, нӕ? Дунейы фадӕттӕ дӕтты ацы хабар. Уымӕн ӕмӕ дӕсмӕ 20 азы размӕ кӕй кастӕн, ахӕм лӕгимӕ базонгӕ, дӕ сӕр дын зондджындӕр дӕ чи кодта, дӕ мӕхстӕ дын чи развиват кодта, ахӕм адӕймаджы куы фенай, уӕд ын бузныг зӕгъын хъӕуы, уый йӕ йӕхӕдӕг нӕ зоны. Цы дын бавӕрдта дӕ сӕр, уый, фӕлӕ йын ды бузныг куы зӕгъай, уӕд ӕй бамбар, йӕ чиныг ын каст, уый. Мӕ дӕм ӕндӕр цӕстӕй ракӕсы. Хуымӕтӕджы адӕймагмӕ куыд кӕсы, афтӕ нӕ, фӕлӕ чи касти, ахӕмӕй йын ӕхсызгон у. Мӕ ма йын куы зӕгъай, дӕ хъуыдытӕ дын иууылдӕр мӕ сӕры дарын, мӕнӕ дӕ руаджы фӕзондджындӕр дӕн, ӕз дӕр ӕндӕргъуызон хъуыды кӕнын байдыдтон, уӕд уже йӕхимӕ ахуыргӕнӕг фӕкӕсы уыцы адӕймаг. Уымӕ гӕсгӕ бангом вӕййынц адӕм. Фылдӕр фадӕттӕ фӕзыны кӕмӕдӕр уазӕгуаты ныууайын, зӕгъӕм, Мӕскуымӕ ӕндӕр искӕдӕм. Уым дӕр ма ӕркӕсын, куыд цӕрынц адӕм, уым ӕмӕ адӕймаг йӕхи совершенствовать кӕны. Ну, адӕймаджы рӕзтыл, нӕ? Адӕймаджы рӕзтыл кусынц ма ахадынц ахӕм мадзӕлттӕ, нӕ? Аслӕнбег, зӕгъ-ма, мӕ дӕ цы мдзӕвгӕтӕ ӕрвыст ӕрцыдысты ӕмӕ кӕцыты руаджы архайдтай ацы ерысты ӕмӕ конкурсты, уыдонӕн сӕ тематикӕ цавӕр у? Хӕстон тематикӕ дзы уыди, Ирыстоны тематикӕ дзы уыди. Суанг нӕ фыдӕлты нырма дурынтимӕ кразбас кодтой. Уыцы тематикӕ дзы уыди, кӕстӕрты тематикӕ дзы уыди, фыд мӕ фырт, мады мӕ чызг, ну, хистӕртӕ, кӕстӕртӕ, уыцы тематикӕ. Уыди дзы сывӕллӕтты тематикӕ, аргъӕуттӕ. Нӕ сӕ хъуыды кӕнын иууылдӕр, фӕлӕ алкӕдӕм дӕр арвыстон. Царды се ппӕт уылӕнтыл дӕр мӕмӕ гӕсгӕ Алцыдӕр, алцӕй тыххӕй дӕр ныффыстон, ма алцӕй тыххӕй дӕр сын арвыстон. Аслӕнбег, ер кӕд ацы студийы бадыс, уӕдмӕ ӕнӕбафӕрсгӕ нӕй. Ӕргом бар дарыс Фысджыты цӕдисмӕ, Цӕгат Ирыстоны Фысджыты цӕдисмӕ, ӕмӕ абоны ӕрыгон фӕлтӕр фысджытӕй дӕ бон цы у зӕгъын, цӕуыл хъуамӕ архайой? Куыд кусой сӕхиуыл? Цавӕр арфӕтӕ дӕ зӕрды ис сын зӕгъын? Ӕз Ирыстоны ӕртӕккӕ ахӕм фӕсивӕды зонын, ну, ӕрыгӕттӕ зӕгъын мӕ бон нӕ, фӕлӕ мӕнӕй кӕстӕр чи сты, ахӕмтӕ ис дзы, тӕлмац дӕр чи кӕны, ис дзы иронау чи фыссы, урсагау чи фыссы, Дудайты Чермен, Баситы Зӕлинӕ, ӕз бирӕ, бирӕты зонын, мӕнӕ, фӕлӕ ну, кӕд сӕ нӕмттӕ схаудысты, уӕд ӕвӕццӕгӕн уыдоны фылдӕр куыддӕрид кӕны, уый тыххӕй мӕ уыдоны бирӕ ахуыр кӕнын дӕр цы нӕ хъӕуы. Ахуыр кӕнын дӕр цы нӕ хъӕуы, афтӕ фыссынц. Уынгӕ сӕ куы кӕниккой се ппӕты, уӕд ну, раст зӕгъгӕ, поэзийы уыйбӕрц бынӕттӕ уӕвгӕ дӕр нӕй. Ирӕттӕ куы схӕцой фысыммӕ, уӕд дзы уыйбӕрц бынӕттӕ нал уыдзӕни Геликоны дӕр, Пегастӕ дӕр уыйбӕрц не ссарсты ӕмӕ афтӕ фыссынц. Ирон фӕсивӕд сӕрӕй тынг тыхджын сты. Фысджытӕ дӕр нӕм ис. Уӕвгӕ зӕрдӕ чи рухс кӕны, ахӕм фысджытӕ. Ӕмӕ сын зонын сын сӕ фылдӕр сын зонын, ӕрыгӕтты кой кӕнӕм, нӕ? Мӕнӕй кӕстӕртӕ чи сты, уыдон кой. Ӕмӕ арӕх фӕкӕсын. Кӕмдӕр гыццыл куы бамбарын, мӕнӕн гыццыл цыдӕр, ну, уӕддӕр аккуратно афтӕ адӕймаг сабыргай йӕ бавдисы, уый тыххӕй мӕ мӕхи поэтыл никуы нымадтон расыг. Сӕхӕдӕг хъуамӕ мацӕуыл кусой. Уыдон цы куыст кӕнынц, сӕ зӕрдӕ цӕмӕ бӕллы, цӕмӕ хӕссы, уыцы куыст кӕнынц. Фӕлӕ хъӕуы минкульт чи у, уый сӕ куыд фена, уый хъӕуы. Мӕ сӕ цӕмӕй фена, уый тыххӕй та хъӕуынц мӕн хуызӕттӕ, цӕмӕй сӕ ратон-батон кӕнон, мӕнӕ уымӕ ма бакӕсут, дӕлӕмӕ бакӕсут, уымӕ ууыл схӕцын хъӕуы, зӕгъгӕ. Мӕ сӕ равдисут, раргом сӕ кӕнын. Бирӕты нӕ уынынц, фӕллад сты сӕ куыстӕй. Министерствойы фыстӕй йӕ куыстӕй фӕллад у, ӕвӕццӕгӕн. Мӕ уыдоны нал фӕуыны, бафӕллайынц. Раргом сын кӕнын хъӕуы. Раргом кӕнын сӕ хъӕуы. Уӕлӕмӕ дӕр, дӕлӕмӕ дӕр алцыдӕр зонынц. Куыд фыссын хъӕуы, цы фыссын хъӕуы, алцыдӕр ӕмбарынц, тынг хорз ахуыр кӕнын сӕ нӕ хъӕуы. Фенын сӕ хъӕуы. Ис нӕм, ӕндӕр ныхасӕй зӕгъгӕйӕ, ис нӕм бирӕ курдиатджын фӕсивӕд, кӕцытӕ архайынц литературӕйы рӕзтыл. Ӕмӕ сын саразын хъӕуы мадзӕлттӕ сӕ дарддӕр фӕндагыл, нӕ? О. Фысджытӕн дӕр, художниктӕн дӕр, музыканттӕн дӕр. Мӕнӕ ацы Ирыстон у просто мӕнӕ кузница талантов в прямом смысле. Просто сӕ уынын хъӕуы ӕмӕ сӕм фӕкӕсын хъӕуы. Бузныг дын. Асланбег, бузныг. Абон ацы студимӕ кӕй ӕрбацыдтӕ ӕмӕ дӕ рӕстӕг кӕй нӕ бавгъау кодтай. Стыр бузныг уын сымахӕн, арфӕтӕ уын кӕнын. Алы бон дӕр хорз адӕм цы уӕд, мӕнӕ фӕзӕнц мӕнӕ ӕвзӕрдӕр ма кӕй фенут. Бузныг. Бузныг, Асланбег. Истӕм фӕндтӕ, бӕллицтӕ фидӕны ӕмӕ дын не ппӕт сфӕлдыстады къорды номӕй зӕгъӕм, дӕ къухы куыд бафтой? Цыдӕриддӕр кӕнӕм иумӕйагӕй, уый кӕнӕм Ирыстонӕн, нӕ кӕстӕртӕн, нӕ хистӕрты цӕстытӕ барухс кӕнынмӕ. Бузныг сымахӕн дӕр. Бузныг. Цауд дын арфӕ ракӕнӕм. Афтӕмӕй нӕ равдысты рӕстӕг та кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Руслан ӕмӕ нӕ зынаргъ хӕлӕрттӕ, ӕмӕ та уын зӕгъӕм нӕ радон фембӕлдмӕ. Хӕрзбон, Стыр Хуыцау уын арфӕ ракӕнӕд ӕмӕ курдиатджын ут.